Kang 2023, tsosucho 25 nyangnyang, bekhyah rütsi 5, rüza 25 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi jürü atsala nührü, akhudi dongde yusi. Nagaland yo Governor La Ganesan nü, Naga political khiyu atsa yaoba lanü, changchenung atsata nengdang yocho. Nagaland tsahgümku Urban Local Bodies election khyünung thungche liba la müthalinung eba yocho. Ko Nagaland la municipal bodies ko town councils amülungnü Nagaland Municipal Act 2001 amended müthsadashi urban local body election la nohlüm mükhyünung müdhesohcho. Yusi apüm atsiatsa. Nagaland yo Governor La Ganesan nü Naga political khiyu atsa yaoba lanü changchenung atsata nengdang yocho. Thüre müyoba Nagaland Legislative Assembly yo akhudiba session kyo yaba la kupümlang anyüba nyümong yuchonü lide Ganesan nü kang adrong bekhulangnü müchangcheba khiyu khu yangliza la kuthsi azikeh lapi lang adrong langnü atsungli thsanü roko. Abi yo tsahgümku jingring chacheba, khyüchocheba ko asürüta nyümüchungta agreement ti nengdang khakuchichonü yaleba changtacho. Kohima la Medical College nengdang Ganesan nü khiyu tsü Central tsahgüm yangnü hiba college tsü Central Institute thsasohnung nengdang chodanü yale ko hiroh-i nguchiba khu tsatsa nguchikhu azikeh sustainability ko pümji akakya thsanü müliba tisü chakehsohnü atro amüla thsanung eba yocho. Kohima la müchicho 5 nyümong G20 Business Meet khyünung liba nengdang Governor nü hiba athrocheh tsatsa kyonü azikeh chingki, infrastructure, liliya, heritage ko amüchang tsü limihrü bete ngusohnung tsatsa lileba yocho. Abinü aronung urban local bodies election tsü yangdi ko towns azikeh nengdang sako atsata lile ko hiba akoh ngu nguchinung nengdang apümnü troda thrüzehchanung tsicho. Eastern Nagaland People's Organization khiyu chah Ganesan nü Center khu nohlüm kyonü Ministry of Home Affairs nü amülung thrichehchonü arüh yola nyümüchungta ro yaleba changtacho. Abinü yangliza tsahgümku hiri mükyala azikeh atuka thsanü liba tsü nyingnü liba yangliza te sako atsa yaoba lanü achingkida azikeh külüpnung nengdang rungnüm nguchinü ro yaleba changtacho. Governor nü yoba tsü yangliza tsahgümku urban azikeh tsü tsaya amülichiku development hütsüyola master plans khu rungnümnü ko yangdi apüm ko towns ti la kih ayungba thangchinü mükya ko mütümti thsasohnung nengdang nguchinung lileba changtacho. Abinü yangliza tsahgümku power generation development tsü high priority mükya külüpnü energy self-sufficient thsasohnung khyanglang hydropower projects 42 MV Lower Tizu Hydroelectric Project ko 24 MV Tizu Valley HEP la nguchinü ro yale. Session bekhyah Advisor Tongpang Ozukum nü Governor's Address chah motion of thanks chomüchicho ko Advisor H Toviyoto Ayemi nü seconded thsachicho. Hütsüde aro NLA Speaker Sharangen Longkumer nü amended tsü Longkumer nü kupüm la thaptanung alümchoti ko yuzengti amendment ti tsü chengelang anyizelang anyetashi lanü hiro chichanung ko Governor's yo address tsü chengelang thaptanung müdhesohcho. Nagaland tsahgümnü yangliza lang urban local bodies election khyünung thungcheh liba tsü müthalinung eba yocho. Hiba athungcheh tsü tribal bodies ko municipal bodies asang khu ULB election tsü Nagaland la Municipal Act 2001 amend müthsadashi khyünung mümülareba müdhesohba nengdang changdanü lide Kohima la atang Nagaland Legislative Assembly khiyo legislators rore yola yulümta khyüpang yusi hirüte chota lide. Advisor for Urban Development and Municipal Affairs Zale Rio nü legislators ti te yangliza tsahgüm yo athungcheh nengdang müdhesohcho. abinü thsakhüm khu adrongcheh khyaba lanü müthalinung ko election khyünung nengdang rungnüm nü tu lile hütsüde aro amüdhe tsusoba sü chürochonü lileba changtacho. Zaleo-nü Chief Minister Neiphiu Rio-nü session bekhyah statement tsü tsitsa jünung eba yocho. Müdhesohcho aichi Association of Kohima Municipal Ward Panchayat, Dimapur Urban Council Chairman Federation ko All Ward Union Mokokchung Town hütsü yola tribal bodies khürüti zehnü Nagaland Municipal Act 2001 tsü municipal election mükhehdenü amended külüpnung nengdang ngunung chingnü yaleba müdhesohcho. Nagaland la municipal bodies ko town councils papanü urban local bodies ULB election tsü Nagaland Municipal Act NMA 2001 amend thsanü Nagarü müyurünü yujeba langnü khyücho nguchikangnü münguchi tashi ULB election la nohlüm mükhyünung adrongcheh khyücho. Dimapur Urban Council Chairman Federation Zasiviko Zaki Sito-nü yusi hirüte müdhesohcho aichi hiba adrongcheh tsü ata Kohima la Yanglizayo district thüre lanü towns ko municipal bodies ayorota yulümta khyaba la adrongcheh khyücho müdhesohcho. Abinü towns 23 lanü representatives ko municipal bodies lanü Kohima, Dimapur, Mokokchung, Zunheboto, Wokha, Peren, Phek, Chümoukedima, Tseminyu ko Tuensang lanü khyoti ro zehnü NMA 2001 tsü ULB election müidenü khyüchonung müdhesohcho. Zaki Sato-nü municipal bodies ko town council yo adrongcheh tsü Land and Building alih ko kushirü la amütsa khyünung Act külüpnü liba tsü thretinung chingcho. Official nü yocho aichi yulümta la women reservation nengdang la tusü müthaptacho ko NMA 2001 la thrayonü liba apüm thingchilinung müdhesohcho. Hütsüde aro town la town ko municipal bodies ti lanü khyoti ko Principal Secretary, Municipal Affairs Department, Government of Nagaland te memorandum chonü thsakhümnü müyurü yuva tsü nyichonung alongti thsanü changtacho. Minister of State for Health Dr. Bharati Pravin Pawar-nü abükyü yo ministry ko khüdubi one time financial assistance kuthsi atro tsü tsi lakh 15 tsü ilüm suro la lirü sürü cancer atsa kehrü khyang Health Minister's Cancer Patient Fund, HMCPF pohki arüko nengdang atro jünung ko hiba atro tsü Rashtriya Arogya Nidhi pohki Umbrella Scheme pohki atro jünung lile. Ata Rajya Sabha la athracho michai lalingnü lide Pawar-nü hiba kuthsi atro tsü Regional Cancer Centers, RCCs, Tertiary Care Cancer Centers, State Cancer Institute ko Government Hospitals mahkhang cancer treatment thsaba müi kuthsi lanü arüku khete atro jünung lile. Hi All India Radio Station Kohima ko mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba sako yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung kohnung. Ao Senden ko Rengma Hoho sü thrichi mülung khürünü Urban Local Bodies ULB election tsü Nagaland Municipal Act 2001 yo section khürü müthingchi tashi mükhesohnung nyüm yaba la zehcho. Amüdhesohba la Ao Senden nü State Election Commission nü tsosucho taku nyümong election chai chingke yuzeng athonguba cho chaba tsü müla müshi ko müling nengdang du lümnü nguchicho eba nyümcho. Senden nü 2017 kisacho Songreng nyümong Nagaland Municipal Act Amendment nengdang yangliza tsaküm khyang chingnü athracho chacho aichilang tringtringnü yareba müdhesohcho. Mütozah ULB election tsü ade suro aichila müyurü michai e mütsanü khyünung kangkhang Nagarü müyurü aling ko achingcho khümcho yoponung khyanglang au surokhung nyitsarü, au yucho yo surokhung nyitsarü sükhyangsa nohlüm mükhesohnung eba müdhesohcho. Rengma Hoho nü sü Hoho chai chingkenü liba frontal organizations ti khu kihchinü liba amendment tsü mükhecho chatashi Tseminyu district pohki liba election la nohlüm süsü mükhisohnung eba müdhesohcho. Hohonü 75 Amendment Act 1942 Clause 4 Reservation of Seats nengdang yacho sü lakelinü yocho. District jinghi la Poshan Pakhwada 2023 thapcheh tsü Sangsangyu ICDS project yola chingkehtanü ata CKS Hall Tuensang la khyücho. Deputy Commissioner Tuensang Nokcha Sashinü atsicho lang azarü tsü tsuyongnung apishuti müchonü rocho tange chingelang thing müthekhang tochungnü schemes alang papa ko thapcheh papati khyonü hütsüla midday meal, nutritional tsuyongpati chonü azarü afü arüku apishu khyangla chonü ro yaleba changdacho. Abinü Poshan Pakhwada tsü nyümong 14 ayung kyo wüba thapcheh lile ko hiba thapcheh tsü Social Welfare Department nü district, block ko yangdong jinghi la thapcheh lang papa khyonü chingkehtanü khyonü wü yale. Nokcha Sashinü aling tochungti te ko yucho langnürüti te hiba thapcheh akoh ngu khyüchonü nguchiwünung nengdang thrüze jünung yocho. DC nü sü Poshan Pledge ko Poshan Pakhwada 2023 tsü officially müzeh khangthrochicho. Minister of State for Culture Meenakshi Lekhi nü ata Bharat Gaurav Train North East Discovery Beyond Guwahati tsü Delhi Safdarjung Railway Station lanü müzeh khangthrochonü müdhechicho. Train tsü Guwahati la train tsü nyümong 15 tour bekhyah Assam müdümti hütsüla Guwahati, Sibsagar, Jorhat ko Kaziranga, Tripura yangliza pohki, Unakoti, Agartala ko Udaipur, Nagaland ko Dimapur ko Nagaland pohki Dimapur ko Kohima ko Meghalaya la Shillong ko Cherrapunji tashi wüchinung lile. Bharat Gaurav Tourist Train müzeh khangthrochehba tsü Union thsakhümnü nohlüm khyüpang Ek Bharat Shreshtha Bharat ko Dekho Apna Desh nguchi nü thingkeh pohki domestic tourism chakehsohnung nguchi lümchung lanü nguchichoeba changdacho. Nyübong arüh zehba air conditioned train tsü shitse wüliro lirüti nengdang achangnü anyüh hütsüyola AC 1 ko AC 2 külüpchonü lile. Thapcheh la yucho lide Lekhi nü Prime Minister Narendra Modi nü railways azikeh khyanglang nohlüm khyonü abi müngucheh atsa nengdang akünyangcho müdhesohcho. State Level Women Judo Tournament tsü Multipurpose Sports Complex Mokokchung la Khelo India 10 Kadam shaja tsü khingkurü khyang shaja khu tsatsa chonü shaja yangthsa thüre India mükang yangdi thüre la nohlüm khyo shajanung nengdang chehchonü khyücho. Ata akangti thapcheh la shirü atungde tsü yuchonü lide SBI Chief Manager Mokokchung Sate Monglang nü Nagaland la shaja lapi chiya atsa shajarü mütsi mükunü lileba changdacho. Tournament tsü Nagaland Judo Association Mokokchung nü chehcho khyonü rocho lile. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. Nagaland yo Governor La Ganesan nü Naga political khiyo atsa yaoba lanü changchehnung atsata nengdang yocho. Nagaland thsakhümku Urban Local Bodies election khyünung chrungcheh liba la mütha linung eba yocho. Ko Nagaland la municipal bodies ko town councils amülungnü Nagaland Municipal Act 2001 amend müthsadashi Urban Local Bodies election la nohlüm mükhyünung müdhesohcho. Chengyang nengdang yusi hilanü changkare.